Шупашкарта кӑҫал апрелӗн 19-20-мӗшӗсенче «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль конкурсӗ иртӗ. Чӑваш наци конгресӗ йӗркелекен уява ҫамрӑк юрӑҫсем кӑҫалхипе 14-мӗш хут пуҫтарӑнӗҫ. Ҫулсерен иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль-конкурс кӑҫал та эстрада юррисене кӑмӑллакансене пӗрлештерӗ. Уяв Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче апрелӗн 19-20-мӗшӗсенче иртӗ. Конкурса тӑван халӑх туприне упракан, йӑли-йӗркине тӑсакан 16-35 ҫулсенчи Чӑваш Ен пикисемпе каччисем кӑна мар, ытти тӑрӑхра тӗпленнӗ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗмсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пулас артистсен хитре юрлама кӑна мар, хӑйсене сцена ҫинче тытма та пӗлмелле. Жюри членӗсем кашнине тӗрлӗ енчен хаклаҫҫӗ. Еплерех тумланнӑ, ташӑ хусканӑвӗсем килӗшӳллӗ-и, юрӑ шухӑшне ӑнланса уҫса парайнӑ-и конкурсант? Хӑйне тытма пӗлни, мӗнле сцена ҫинче тытма пултарать вӑл. Ку енӗпе те эпир ятарласа вӗсене вӗрентекен специалиста кашни фестиваль умӗн тытса тӑратпӑр. Сӑмахран, чӑваш юрри юрлаттӑк, тутар тумӗпе юрлаймасть ӗнтӗ, ҫавӑнпа та тата тумсене те эпир, сӑмахран, хитре ҫамрӑксем пирки, юрату пирки юрлат, тӑхӑнса янӑ фольклор ансамблӗсенче вӗт пирӗн ватӑраххисем тӑхӑнса аслӑрах ҫулхи юрӑсем тӑхӑнаҫҫӗ пек кӗпе тӑхӑнса вӑл каллех килӗшсе тӑмасть. «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль пирӗншӗн ҫеҫ мар, ҫӗршывӑмӑр тӑрӑх саланнӑ йӑхташӑмӑрсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ентешӗмӗрсене Чӑваш Ене пухӑнма, пирӗн патӑмӑра килсе курма, пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑну тытма пулӑшать.